Health authorities are advising people to wear masks in public places and to get COVID booster shots, as the virus is still circulating, although in most cases it is asymptomatic. เอ่อหลายคนก็สิถามเป็นหยังมันจึงบ่มีอาการหรือว่า In a post on Facebook, the Center of Information and Education for Health, run by the Ministry of Health, said that even though people have no symptoms of COVID, they can still transmit the virus to other individuals who may become unwell. This means it is advisable for everyone to wear a mask, especially when in public places such as banks, restaurants, markets, and places of entertainment. อันที่หนึ่งนี้ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องการใส่ผ้าอัดปากอัดดังนี้เหมือนเขามีความจำเป็นจะต้องสืบต่อในการจะตั้งปฏิบัติโดยเฉพาะเป็นการใส่ในกรณีที่เข้าไปในสถานที่ที่มีคนแออัดหนาแน่นหรือสถานที่ที่อากาศบ่โล่งเนาะเขามีความจำเป็นจะต้องใส่ The virus can be spread through coughing and sneezing, singing loudly, breathing, touching contaminated objects, and by spending time with other people in unventilated rooms. Preventive measures include social distancing, regular hand washing, wearing a face mask, and limiting face-to-face contact with others. It is important to use a face mask in the correct way. The white side of the mask should be placed immediately next to the face, with a thin metal strip at the top. The mask should cover the nose and chin, and then the metal strip should be squeezed so that it sticks to the nose. It's also important to remove and dispose of masks correctly. After use, masks are considered to be contaminated, so that they should be carefully removed using the ear straps. Then wrap the mask in a plastic bag and discard it in a rubbish bin with a lid. Booster doses of COVID vaccine are being provided to boost the waning immunity levels following the first round of vaccinations and to protect people against another spike in infections. The National Task Force for COVID-19 Prevention and Control says that people who were given the Johnson & Johnson or Sputnik Light vaccine at least 2 months ago can have an AstraZeneca or Pfizer vaccine as their first booster dose, while people who had a first booster dose at least 3 months ago can get a second booster shot. ซึ่งผู้ที่บ่ทันได้ซักผู้ที่ซักครบ2เข็มแล้วก็จะต้องไปซักเข็มกระตุ้นเนาะเข็ม3เข็ม4ตามการแนะนำของแพทย์หมอที่หมอเฮาได้กำหนดออกไปหั่น The task force also says that people who had 2 doses of the Sinovac and Sinopharm vaccines at least 2 months ago can have an AstraZeneca or Pfizer vaccine for their first booster shot, while people who had a first booster shot more than 3 months ago can now get a second booster. การเสียชีวิตการเจ็บเป็นส่วนใหญ่เป็นคนที่มีอายุสูงคนที่มีพยาธิประจำตัว In addition, people who had 2 doses of the Sputnik V, AstraZeneca, or Pfizer vaccines at least 2 months ago can have an AstraZeneca or Pfizer vaccine for their first booster shot, while those who had a first booster over 3 months ago can now get a second. เข้าไปถึงการซักวัคซีนนี่ให้มันไวขึ้นผู้ที่บ่ทันได้ซักผู้ที่ซักครบ2เข็มแล้วก็จะต้องไปซักเข็มกระตุ้นเนาะเข็ม3เข็ม4ตามการแนะนำของแพทย์หมอที่หมอเฮาได้กำหนดออกไปหั่นฉะนั้นข้าพเจ้าก็อยากเรียกร้องให้กับพ่อแม่ประชาชนได้เอาใจใส่เข้าไปถึงการบริการซักวัคซีนนี่ให้มันหลายขึ้นเนาะและพร้อมกันนั้น